Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ntchito yake azikhala ndani anthu mavuto mukundiuza inu andiuza zulo ali munafati kuthamanga lembanizi nyumba sanaloyemo kuli njala asalandire fetereza atambaza mbirimbiri kuposta zimene matangoni mwalankhula ndendi malemba chifukwa nkhani sikulankhula nkhani ndi background kutani kodi kuchita zinthu odala ali akuchita posati kungolankhula iyayi tili pa dziko pali mavuto ambiri mukapita dziko lililonse lapansi mukafunsa pamene koko ndinosangalala akuzani mavuto athu ndi awa they will tell you machano kodi mavuto awo akuzani mavuto awo ukakhala kumawayi kuno kumaona mavuto ali kuno mumati bola dziko lakuti upite kumene kucheka kuza kuti bola kwanuko tikukhala masiku osiriza ngati mapemphera tikukhala masiku nani kodi osiriza vuto lina ndikuona kuti opemphera amene amatilalikira sakutanthauziranso kuti zimene tikuzionazi pa masiku osiriza zikutanthauza chani. Aliyense wangolola ndale inu mafumu komanso mumawerenga mawu kumawuzanso anthu anu kuti zimene zikuchitikazi masiku osiriza zikuti mwakuti. Nyumba iyo simamangidwa zaka zonse pajani itu makhala kunoko ufumu wakapota itani simamangidwa nthawi yonse pajani mulungu amakhali nthawi yache. Mulungu akangoti ndanyamuka ndamba kuyenda ukangoyima kusogolo kwakuphwanya kati kumbana. Mulungu akangonyamuka kuti wayamba kuyenda ukayima kusogolo hata ndikodi akuphwanya boma la nyamukatu boma la ndikodi boma la nyamuka wina akayima kusogolo timphwanya situ kumphwanya kwa ndiye utu ya kumakwazi tukuko. Nyumba iyi muthokoze Mulungu kuti amfumunthaje asiniyo nyumba yawo atani kodi yamangidwa komanso itha. Mavuto amene muli nawo osamabisa tikabwera panopo mangothokoza zolapikazo zineneni chifukwa tili paziko lapasi tizikonze. Koma chachikulu ndikuwuzeni muli ndi MP amene mungati mumangeza kuti ndimvotere ndani ade kuti muti mumavuta chifukwa awawa pakali pano ndipase ni chisanzo napeza kafetereza pang'ono kumagawa kwina kwake kwa Nkhalamba ndi anditengesa iya ikunoso sinapereke kwa MP wina aliyense unoso pali Nkhalamba zinaziche pang'ono unoso mpang'amba pang'ono moti tatenga mabagi ochepa kuti tiyapase akapereke kuti kwa Nkhalambako. Ine ndikupempheni pano auzeni anthu anu akalembese moralo simayika mboma tu anthu ya ayi moralo si ikaboma muta kumapina kugubuduka kuumpha siku lovotalo mungokhala nonolo zakira oyi mpofunika mukalembese mkanani kodi mukavote anthu kuno akalembese akavote zitukuko zimene mwalankhula kunozi kuti zipitirire anthu akanani kodi akavote akalembesa. Ine kuno ndizabwera tizapanga msonkhano wa kampeni. Pa msonkhano wa kampeni mmauzana chilungamo. Msonkhano wa kampeni mmauzana chani kodi chilungamo. Amene akunama ndizakuuzani kuti awakutani umbonweche nduti nduwu olazima yomwewo akakwatiwa akaona mwamuna wina wachena kuyenda msewu wawo ali pakhonde wavala kabudula akupala chinangwa choti mkazi wadi uyamujisa chinangwa koma uyo akuyenda msewu kakachi bora anditenge aziyenda nane msewu usati wopala chinangwayi ndiyo musiye wakoyo ukamutenge uyoenda msewu muzingoenda muzingoenda
kuti ulendo uchunguyenda le nimakonda kuyenda ndikacheze kwanzanga nthawi zina umafuna kutaya chimene uchani kodi uli nacho lili ngati ukamayenda mutala muchaona pasokolo ngati pali mazi munaona ukapita umapeza mazi aja ayi zimene uli nazo uzithokoza Mulungu kuti ambuye Mulungu mwandipasa izi zikomo mukatenga mutu wanu kuika pa pilo ndi inuyo ndi Mulungu wanu period musanamizidwe MP wanu nduti MP yanu ndi awa ineso monga munthu ndibwera kuno ndi athandiza kuti amene wavoteredwe chifukwa ku parliament simaseweratu amalankhula zomveka munthu wamayi kafitiza napasaini sinali wawo tu iyayi ndipiti naye kwina kwake koma mulanda sana mulande tu ndi mphamvu koma chani kuganizira anthu awo anthu akalembese zitukuko zili kuno zipitirire stadium ija sikanamangidwa mpang'ono pomwe ngena kukhala nyimbo mpaka nakale lero Wanderers Bullets azibwera kuti Silver matimu opya azibwera kuti kumene koko kumwanza atu kwa Mandalena kumwanza chituko chimene chichi muziavutisa tifuna chakuti tifuna chakuti tifuna chakuti zulo itauza president kuti sokano umene koko ulipo ndiye ukundifuna ndisazike aliye nyenyenyenye tatama ngakodi mukana nkulu ndi anthu muyecheseso mubwere kuno pamene masiyana ndi awa masiyana kuti ndipempha kwa president kuti kuno ndipeze siku lina awaliya chonde mutani kodi mubwere ine ndikudziwa mafumu ayi ndi nkhani zawonso nawo ayi ndi nkhani zawo nkhani zanuzo sikuti sizimaziwika zimaziwika zofuna zikonzedwe sasa umaombera tu manja tu masanga zikuenda bwino mananga ine mwangothera mu mtima sicho chokodi ine napanga za chipatala ukasegula mimba kuti ufuna kupanga operation ukaona vuto nina lake mene momo sumati osegula paja sinimafuna ichi ndimafuna ichi iyo ndiye munthu afata vuto limene tapeze mimbamo chili chizotani kodi ukonze ndiye inuso muli mavuto anu boma ili sifuna kuvundikira kuti mtikoti zili bwino iyayi zosakhala bwinozo nenani tizikonze tonse tili paziko lapansi cyclone Freddy inatipweteka ichi kolera inatipweteka ichi mdziko muno ndalama zambiri zinapita anthu ambiri anamwalira koma palibe wina aliyense wa opposition anakhala pansi ndikumalankhula kuti cyclone Freddy inatipweteka kolera ija inatipweteka mambujeni mvula ija inationongera samali na zimene zijazo chifukwa chani ukafuna kuti ulankhule chilungamo nena zonse ndiyatsali kampeni ikagundika kampeni Mulungu akatipasa moyo kampeni ikubwerayi muzamba zimene zingamve muzamba zimene zinani kodi kumazona zizakuuzani ine silimabisatu boma ili kanakhala kunena kuti ndikuona kuti bora kutinamiza ine nkalani nakuti iyayi izi zibizana nazo koma ndikudziwa kunena kuti tikatikaponde apo tikalephera kuponda apo kena kanye kachitika kamene tizikuuzani tinati mzaja katatu zinalephereka bali zifukwa zache ena mangobwera anati mzaja katatu anakunamizani safuna kunena kuti iyi tinachitika ndi chani lero tanoti amayi tikukwatirani pa 5 December ndikukwatirani kupha ng'ombe afumu athache kwaitana zonse ready pamuchitika maliro ukatukhalapo ndiyo nganena kuti yayi unamuza watu kuti mukwatira mutengeni basi mutengeni mungatero tili paziko lapansi kumamvesesa kunena kuti nthawi zina Mulungu amaponya zina zake paziko lapansi tufikane nazo kuti kumapeto kwa nthawi zanena kuti nkhani yake inali yakuti musamana mizigo tili paziko lapansi
chingatabwera azungu osaziko lapasi kuti azalamulire nawo kunoko mavuto enawa sichingathe tili pa dziko lapasi osamalamizidwa. Koma boma ilili lazipereka inu ndine tikambirane, inu ndi apresident tikambirane, ndi nduna ndi MP a DC tichite zinthu mwachangu zoona kuti sizikuthamanga. Pali anthu ena kuti apresident amangolamula kaperekeni fertilizer kamangeni nyumba angabwere kuno apresident atenga fertilizer kuzapereka kapita mamanga nyumba amakhala anthu. Ndiye boma muli anthu osiyanasiyana, ena amati boma lisatani lisaende ndikumakhalira zinthu ndikumakhalira zinthu. Ndiye kampeni ikagundika tikuwuzani koma tikonzanso pakali pano ndikufuneni zabwino zonse. Mulungu akudaliseni, anthu akavote. MP akanakhala kunena kuti ndikumukayikira ndikenangolankhula osachula popa kulakwa bwezi kuti ayipita kuti kwambiri kuti muli nafe zikomo osanena zambiri kuopera kuti mawa mzanena kuti ama tiuza kuti ni munthu osali munthu muzandidandaula ineyo. Koma apapa simunaphonye manimva iti simunaphonye. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Nene ya tige ake amanga agoma nene Kumena kuli kitchen in the bath and toilet. Madam, sao kumaliza tajari Yeah. What payment ina ku koma hii ya kudijani yora kudikina payment. Mwana kwa nini tukomali? Actually last certificate yake mimi wapeleka nilisha. Okay. Vile muzo kuna uti ubwera pa site liti, what are the problems? Mukatero ndiye mutimbire kwa face part. Because sometimes atoma kukazi ngokhala basino mukuzo muli mboma inu antena mmene machita mango khala basi. Mwayimbire lero li mawa ndiyimbire.
vice president anaendera kunga ati imene yaima signal. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.